Da·alo ang baksa 55 Gambegre constituency-ni TMC-ni official candidate, Madam Sadhiarani M Sangma donga. Ua ia hapni special program-na dikandike aganrikanirangko dakanggen. Indimina joljol chinga aganrikangna, indimina Madam, na·a batanggipa 2018-ode Congress ticket-o chakata. Aro na·a bang·gijachisaan sirikaijok. Indiba ia changde na·a gitalgipa party-ko ra·bae TMC-o chakatskaenga. Aro Congress-ode sitting MLA chakatskaenga. Uni gisepon nang·ni aro opponent saksa donga, NPP-o, jean Babelaparani MDC donga, uaba chakatenga. Uni gisepon ara ia chang, ia bilakgipa candidate-rangko dakgrike chegen ine ka·dongengama? Ia chang bilakgipa candidate-rang baksa nangade chakatnade nangade nangenga. Indiba anga an·tangni nikaniode, Gambegre constituency-ni manderang ango ka·dongna man·enga. Aro anga jechi re·anga manderangni support-ko bang·en man·enga. Uni gimin angade ia changode mejana baten bang·bate man·gen aro chegen ine angade ka·dongsoenga. Da·ode Dengnaparani sitting MDC. Da·ode indibina 56 Gambegre constituency-o MLA-ko chakatskaenga. Ia na ge·gni constituency-ra polling station-na nange grikani dongama, ma bilongen dingtang grika? Constituency Gambegre ong·genchimoba, MDC-de Dengnakpara constituency-o angade MDC ong·enga beben. Indiba Dengnakpara GDC constituency-o je polling station-rang dongachim, jedake Sentapara polling station, Okapara, Songgittam, aro uandake Matala polling station, iarang gimikan Gambegre constituency-o MLA-ni gitade ong·enga. Uni gimin uan angni Dengnakpara constituency-o man·chapgipa polling-rangkoba Gambegre-o man·a. Uni gimin nang·ni weni nianio 56 Gambegre-ni ning·o dongenggiparangni mai mai neng·nikanirangko uamang chagrongen ine na·a nika? Anga bang·a area-rangchin, bang·a gittimrangchi, songrangchin anga re·ange campaign ka·aha. Aro angni campaign ka·anio nikbani gitade Gambegre constituency-de bilongen ja·manchakgipa constituency ong·a. Rama jal·angni gitaba, school-rangni gitaba, aro uandake current bijolirangko man·anioba bisongde ja·manchakenga. Maina bang·a songrang dongkuenga. BPL-ni gita bisongna wiring-rang ka·aha, current-koba, indiba da·ona kingkingba connection-kon on·chipkugijagipa songrangan dongkuenga. Chengapara songni Makbil Kolgri songba apsan daken current wiring-de ka·jok, indiba post-rangkoba on·ja. Da·o songni manderangsa post-rangko tarie jakkalpaengachimna iaba bilsisanaba baijana. Uandakgipa problem-rang ianosan ong·ja. Je Badoparani gittimrangoba indakgipa songrang dongkuenga. Gambegre constituency-on anga chanchia iandakgipa neng·nikani bang·en donga. Aro una agreba na·simang nikgen ia Sangknioni Balikimgre re·gipa rama. Iano changni chang da·o ong·anggimin MLA-chi bisong demand ka·ana. Hanging bridge-ko on·bo inenba. Hanging bridge-koba on·naba ku·chakana, changni chang survey-ba ka·atana. Indiba da·alona kingkingba ua hanging bridge-ko man·chipja. Uano songdonggiparangde mikka wachi ong·jokode, chi dal·jokode, merong mechu ra·e cha·na mangmangba bisongde cholan dongjaenga. Jal·angkaoba dikdiksanasan ong·aia. Uni gimin bisong bilongen neng·nikaniko man·ani gimin anga iarangkoba na·simangna kam ka·e on·na gita cholko ra·gen ine anga bisongming baksaba golpo ka·jok skangoba. Indegenba bang·a neng·nikanirang dongani gimin ia jal·ang, hanging bridge, dolong aro rama iarangan Gambegre constituency-de nangbatgiparangni ge·sa ong·enga. Iming na·a 56 Gambegre constituency-ni voters-rang nang·ko ia chang MLA seokgenchimode nang·ni skanggipa dakna nanggnirangara mairang ong·genchim? Anga Nokgipani ka·sachi seokako man·genchim ong·ode, angni bisongna dakna nanggni kamde, anga nikenga da·o dipete uan rama jal·angan ong·enga. Anga hanging bridge donggijagiparango, jal·ang donggijagipa, dolong donggijagiparango bridge-rangko ra·bae on·na nanggen. Aro una agreba school-rangba dongjani, anga iako da·side aganaba gualengachim, school donggipao teacher dongja dakgiparangba dongenga. Uarangkoba nina gita nangenga. Indiba angni skanggipa nina nangchenggipade uan rama, rama jal·angan ong·batenga. Dakemina da·o na·simangde jikse an active politics-o. Na·de da·ode sitting MDC, dakemina nang mandeban uan sitting MLA. Da·o na·simang jiksesa active politics-o dongani gisepon nokdangko niroknara neng·nikani dongjama ma neng·nikanirangkode chagrongama? Jiksesa politics-o napanio chingni neng·nikaniba donga. Maina sakgnian politics-o ong·ani gimin nokdang mansakode name golpo ka·e, name discuss ka·e, nike nanganirangko agangriknarangde nakple altuade ong·ja. Maina ian chingade aroba angade me·chik ong·ani gimin nokni gimik kamko nina nangakoba ga·aka. Indiba anga iako nakple dal·e ra·ja, mainanoba anga skango MLA chakatjaomangba angni segipana anga bilongen support ka·e kam ka·e on·gipa ong·a. Uni gimin angade da·ode beben, da·o election ong·engani gimin anga somairangko jokatna man·jaenga, indiba election ong·ja ong·ode, uan jensalo election matchotgen, anga manderangmingba nike apsan dake kam ka·angnaba man·aigen, aro angni nokdang baksaba anga namen kam ka·na man·aia. Maina angni nokni manderangba gimikan support ka·grika, uni gimin angni segipaba uichaka, angaba uichaka biko, aro chingni dedrangrangba gimikan uichakani gimin da·o dipete dedrangchiba dakchakaniko man·ani gimin indakplede neng·nikanikode man·ja. Da·o nigope niatang ong·ode, Meghalaya State-de matrilineal society ong·a. Aro skia man·gipa me·chikrang bang·a. Indiba active politics-o napgiparangde bilongen komia. Da·o na·simangde me·chik ong·genchimongba, me·chikma ong·genchimongba, nokdangko niroknangoba active politics-o. Indiba bang·ja, nang·ni nikaniora maini gimin me·chikrangara active politics-o bak ra·na gisik nangja? Me·chikrangde politics-o active ong·naba neng·ade neng·gen angni nikanioba, maina neng·akosa gimikan kamde ka·enga. Neng·naba ramram katta ong·jamo politics-o napaniba. Indiba angade me·chikrangko agana sikgenchim. Me·chikrang indakgipa politics-ni a·bao bakko ra·genchimode, an·chingni song nokrang nambatgenchim. Angade me·chikskarangko mol·molna gita sika. An·ching mikkangchi jedakode an·chingni song nokko silro namro dapatna man·gen. Aro an·chingni dedrangkoba nama gadango uamangko skie on·naba man·gen, uamangna namgipa cholrangkoba dake on·na man·gen. Una me·chikrangba man·a dipet chol ra·e politics-o bakko ra·na man·ode, an·chingni a·song silbatgenchim ine angade chanchia, maina an·chingde matrilineal system ong·a. Ma·giparang nokdangni ma·dot ong·a, a·achini nokgipa ong·a. Uni gimin aro kakketko agangenchimode, me·asarangko maiba ka·nade aganade ong·ja. Indiba jekoba dakbo, bilongen sincere ong·e, kakket ong·e, me·chikrangde ka·na bilongen kusi ong·a. Uni gimin angade chanchia, me·chikrang iano bakko ra·na man·a ong·ode nambatgen. Aro me·chikrangchi a·songko rikna man·genchim ong·ode, tom·tomanikoba man·gen gita angade nika. Uni gimin angade me·chikrangkoba iano bakko ra·pachina sakantikon mol·molna gita kusi ong·gen. Ong·chongmota nang·ni agana, dakemina bon·chote nang·ko ia Gambegre constituency-ni voters-rangara maini gimin nang·ko ia chang MLA seokgen ine na·a chanchia? Changni chang bisong da·o je MLA, sitting MLA dongachim, bisong chakgenba support ka·e MLA namniken songatjok, ka·dongen songatjok, indiba uamangni ka·dongani gita bini kamrang ong·jaha. Uani a·sel da·alo uamangba dingtanganiko ra·bana gita nangnikenga. Aro mongsongbate me·chik ong·ani gimin, bang·bata me·chikmarangan bilongen kusi ong·a. Nang·gita dakgipa me·chikkon, ma·gipakon chingaba nangnikenga. Nang·ko gitade chinga gipinkode golpo ka·naba man·jawa, na·ade ripeng gitaba chingkode aganenga. Uni gimin chingade nang·ko bilongen kusi ong·a inenba bang·bata voters-rangan agana. Uni gimin uasan ong·aija, skangba anga chakate on·aha. Uni gimin bisongde Skangoba anga maidake bisongko jakkalachim, gimikkon bisong ma·sia. Uni gimin da·o dipete bang·bata voters-rangan namnikenga, aro anga bebe ra·a bisong angna vote-ko on·gen. Mitelbejok nang·ni nambegipa somoiko chinga ia Hub News-ni special program-na somoiko on·e agangrikahani gimin, mitela nang·ni mikkangchi ja·ku de·ani chu·sokgipa ong·china chingni sika. Uandake da·simang da·o special Hub News program-o an·ching me·chikrangoni candidate saksa, mane me·chikrangni candidate komia, indiba saksa me·chikma ong·eba ua chakatpaenga, uani bimingko Ma Sadhiarani M Sangma, uan All India Trinamool Congress-ni official candidate, 56 Gambegre constituency-ni ong·a. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela.